Díomh charda is mis Cheryl le Gaeltacht Greenville agus inmh bhálum mó clochtais a roint live tá sé ceann a ústim an tan ar fad an díalan urchar nó an bullet journal. Chuir mé an terma díalan urchar tosc ní raibh sé ann in éon folklór ar chorbe. Mar sin is é an terma a úsadam. Dús be Gaeilge go gceannaigh sibh díalan ósáid. Nuair atá sibh ag féachant ar díalanna sa siopa, ceap faoi mas fearlibh díalanna línte, díalanna pancacha nó díalanna le línte gréile. Is fearlam díalanna pancacha mar tugann sé d'éis dom mo chuid focail a dhéanamh an méid atá uim. Ach mas fearlibh díalanna línte, b'fhéidir go mbeadh níos mó leathannaí uibh. Ansin, ceanna peann gur má libh agus ceann nach bhuailí tríd an bapéir, úsáidim Sharpie fine tip agus cúpla pin eile atá go leor daithanna acu. Is féidir le bhur níalan urchar a bheith an alíonta, practicúil nó meascan din dá rúd. Níl am go leor agam, mar sin tá listí agam i mo díalan urchar den chuid is mó agus tá sé níos practicúla. Seo an tlí a scríbham amach má chascanna le thula. Anseo, scríbham an dáta ag bar an leathannaí mar shampla an 13 de bhean fór, 20 agus decéadaoin. Ansin, ar an taobhfhís, déanam lista na nóireanta sa lá. Cuirfí mé bosca timpeall gach cursa imime lá agus scríbhí mé iad as Gaeilge ar nói. Agus ansin scríbham an focail tascanna anseo. Agus déanam lista le boscaí a heicealthaí mé nóair a chríochním gach tasc. Is féidirlim scríb rudaí mar glán mifig, ní na héadaí agus uile. Agus úsad ar aon spás eile de réir mar is gá. B'fhéidir go mbeadh listí folklóra ag roinnt leathannaí nó listí seapadóirte nó rudaí eile mar sin. Úsáidim an módseo an tamar fad, agus is tlí iontach é clochta a dhéanamh gach lá. Tásúil agam go raibh an físeán seo cabharach agus mas má libh é tuair dó like le do thó agus seiceáil amach ar bhíseán seo ar gceannail. Is féidir le feicil an tlí tá sibh in ann tuairt tá cíocht dúin sa thuras faoin físeán go raibh míle maithagh as féachant agus slánca fó.